Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 October ni 22 tlawngkai ni thum zing ahcun Hakha peng Zaṭhal khua ah vanzam in bom a thlak. Kali khuasung ah mino kaih a luar sal. Thlakhat sungah Chin ram ih vanzam bom thlak ruangah mi panga an thi. Malaysia ih kaihtong Myanmar mi 62 an kuat tlung. Rampi hrilawknak ah Chin State in mi 83 in an cuh ve ding. Naga hriamkai camp India drone in a kap. Muko ah gyrocopter in bom a thlak. Nauhak pathum an thi. Palaw peng Union Highway ah jet fighter in bom a thlak. Saw ah palik suak mi pahnih in nutar pakhat that in a hlawn thil an laksak. Yitashi ralkap camp an sim ih battalion commander le ralkap 14 an that. Watlet peng vanzam in bom a thlak. Civil mi 50 tlun phaw ah an kai. SSPC zualko boat, sumthleng ret le suiman. Chin fighter Salai Thang Khui Sing One Championship ah a thong ding. Cun a netabik ah Chin Info General Knowledge theihkauhnak kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Hakha peng Zaṭhal khua ah vanzam in bom a thlak. Chin ram Hakha peng Senthang tlangtluan Zaṭhal khua ah SSPC raldo vanzam in bom a thlak, tiah Senthang Central Council cun thu an suah. October ni 21, mizan zing, zinglam nazi 12 le minit 55 ah voikhat, cun zinglam nazi 1 le minit 3 ah voikhat tiin ṭum hnih rori Zaṭhal khuatlawng inn kawmte ah bom a va thlak. Senthang Central Council ih an thusuah ahcun, tuvekin ralkap council in tlawng inn nauhak le mipi bat hrim ih tlun vanral hmangin bom an thlak hi cu na takin kan dem a si, tiah an tarlang. Bom tla ih a siatsuahmi dinhmun cu an tarlang tel lo ve thung. An thusuah ahcun SSPC ralkap council hin rampi hrilawknak tuah an tummi hlawhtlinter theinak dingah tharum hmangin mipi an hringhro ih an tuahmawh rero ruangah an tuah dingmi hrilawknak tha rak pek citcet ih telpit lo ding, tlawng zaten khar ding, mipi pumkhawmnak le puai tuahnak tivek a cang thei tawkin hrial hrih ding ti pawl ralrinnak an pe tel. Kali khuasung ah mino kaih a luar sal. Mizan sun October ni 21 ni ah khan Lairawn Kalemyo Tahan khuapi zinpi tluan Nicia ṭaih kiangkap le Tahan bazar kiangkap ah SSPC ralhrang pawl tampi an um ih mino an hmuh pohpoh motorcycle tawh laksak in an kai rero, tiah tualsungmi pakhat in a tarlang. Kalemyo sin Natchaung lam fehnak zinpi tluan ih Sakahlah phungki tlawng hmai khalah ralkap duty in mi an kai rero. Tuihrawng hi Kali khuasung ah ralkap ding ih mi kaih an hrang thar sal zet ih ralkap form le ralthuam thawi an kaih vekin civil thuam thawi vakin motor thawn mino an hap rero fawn. A hleice in zu dawr, beer dawr tivek an bat duh, hnaṭuan tlung menmen khal rak kaih lawk meimi cu an nei thotho. Kum no deuh an hmuh ta paoh a hleice in mipa pawl cu an kaih hluahhlo ruangah ralring tei tlangleng in a ṭul tuk lo ahcun a leng suakvak hniaihniai lo dingah kan sim than aw duh a si. Thlakhat sungah Chin ram ih vanzam bom thlak ruangah mi panga an thi. September thla vial ah Chin ram sung ih SSPC Kawl ralkap vanzam bom thlak ruang ih mithi zat hi mi panga an si ih, hriam ngah mi pakhat a um, tiah Women for Justice cun October ni 20 ni ah thu an suah. Kan dung September thla sung vial ah vanzam ih bom an thlak ruang ih mithi hi Kanpalet ah nunau pathum, mipa pakhat an si ih mi pakhat in hriamhma a tuar. Mindat peng ah nunau pakhat a thi. Cuihsin Mindat peng ah hin inn pasarih, Kanpalet peng ah tlawng inn pahnih an siat tel, tiah an tarlang. Sagaing ramṭhen khalah vanzam bom thlak ruang ih mithi hi mi 29 an rak kim ve. Mi pathum in hriam an ngah. Chin ram le Sagaing ramṭhen sungah September thla sung ih nunau hmuhsuam le soisatnak case pasarih a thleng ih, 2025 September thla tiangah nunau parih hmuhsuam soisatnak case hi voi 58 a um zo, tiah Women for Justice ih record ah a cuang. Women for Justice, WI, hi nunau covo humhual ih cangvaitu pawl kom an si ih, SSPC Kawl ralkap in kaa kip ih milai covo an buarnak pawl ni nikhat ahcun zu ṭhum an sisal theinak ding hrang tualsung luhhnawh ih record le data khonkhawm rerotu pawlkom an si. Malaysia ih kaihtong Myanmar mi 62 an kuat tlung. Malaysia ram Huju ih an kaihmi Myanmar mi le sa mipum 62 telin ramdang mi an zaten mi 149 cu anmai ram cio ih an kuat tlun thu Malaysia Immigration zung in October ni 21 ni ah khan an than. An kuat tlunmi pawl hi dan lo ih Malaysia ram sung ih lut in hnaṭuantu pawl an si ih Malaysia Immigration dan vekin an thu relsak an si hnuah October ni 21 zing ah khan Huju International Airport ihsin anmai ram ciar ah an kuat tlung hai. Tuiṭum ih an kuat tlungmi pawl hi Indonesia mi 71, Myanmar mi 62, Korea mi panga, China ram mi pali, Singapore mi pathum, Vietnam mi pahnih le Sri Lanka mi pahnih ti pawl an si. Rampi hrilawknak ah Chin State in mi 83 an cuh ve ding. Rampi thuneihnak thahrum hmang ih latu ralkap council ih an tuah tummi tuiṭum hrilawknak ah hin Chin State ihsin palai 83 in an cuh ding tiah ralkap council ih Election Commission cun zungpom ca an suah zo. Pine Hluttaw, Amyotha Hluttaw, Pyithu Hluttaw timi tlangsuak hmun thum ih tohkham 28 hrangah palai 83 rori in an cuh aw tum tinak a si. Tuiṭum a cuhtu ding pawl lakah hin NLD sanlai ih Chin State tlangbawi U Su Htet le Pu Pau Lun Hmin Thang ti pawl, cun a hlan ih Sagaing ramṭhen Chin Affairs Minister rak ṭuan dahtu Pu No Than Kap pawl khal an cuh ding. A party zawng cun party nga in tel an tum. Khumi Amyotha Party timi Khumi National Party asilole KNP in hmun khat, Pyithu Shit Saung Party PPP in hmun kua, Zomi National Party ZNP in hmun 19, Chin Pyithit Congress Party NCC in hmun 26, USDP Pi Khaing Phyu Party in hmun 28 tiin a zate kom in palai 83 in an cuh ding tiah UEC casuak ahcun an tarlang. Chin Pyithit Congress Party NCC ihsin palai 28 register an tuah nain tahfung lam ih tlin lonak a um ruangah Amyotha Hluttaw ih constituency paruknak le Tonzang peng Pyithu Hluttaw cu a awl sal ding tiah thei a si. December ni 28 ni ihsi thok dingmi hi hrilawknak a run khatnak ahcun Hakha peng le Tidim peng vial an telh phot ih Thlantlang peng le dothlengtu lam ih an controlnak hmun Falam peng, Tonzang peng ti pawl cu a run neta lam ih tuah peh ding a si thu ralkap council in an rel. Chin State sung ih hrilawknak teltu ding palai pawl hmin list cu a hnuai lam vekin a si. Pyithu Hluttaw ah Hakha peng in U Kan Lin KNP Party, U Van Ni USDP Party, U Robin NCC Party, Tidim peng in U Salai Aung Pi USDP Party, U Zin Shin Piang NCC, U Derek Kam Za Al ZNP, Thlantlang peng ihsin U Van Hmung Lian NCC Party, Dr. Teng Sui USDP Party, Falam peng ihsin Kam Thawng asilole U Myo Lwin USDP Party, Pu Khaw Lian Thawng NCC, Tonzang peng ihsin Pu Kham Lam Tuang ZNP Party, Pu Zam Cin Thang USDP Party ti pawl an si. Amyotha Hluttaw le Pyithu Hluttaw hi cu FP system le PR system ti ih phun hnih ih an fehpit ding ruangah a phun hnih tein kan run than ding. Amyotha Hluttaw ah hin FPTP system ah Hakha District ihsin U Thla Thang USDP Party, U Myo Thura Lin PPP Party, Tidim District ihsin U Kai Khan Mang NCC, U Pawng Lun Min Thang ZNP, U Lian Za Khup USDP, U Aka PPP Party, Falam District ihsin U Ngi Ngi Thun PPP, U Thian Uk Thang NCC, U Ram Kip Ceu USDP Party. Amyotha Hluttaw ah PR system ihsi zuam awtu ding pawl, NCC Party ihsin Daw Cing Lian Vung, U Cia Thun, Dr. Khan Lin, U Su Htet asilole Salai Me Lu, U No Than Bel asilole U No Than Kap, U Neng Shing, Zomi Amyotha Party ZNP Party ihsin Daw Cing Ngaih Man, U Thang Kham Sawm, U Dal Len Siam, U Nang Kham Zam, U Lang Shin Gin, U Lang Shin Thang, USDP Party ihsin U Ki Paing, U Cin Thung Man, U Zaw Lun Aung, U Bawi Tlung, U Mya Ko Ko Oo, U Aung Min Naing, Pyithu Sit Saung Party PPP ihsin Daw Khin Thanda Suu, Daw Su Yu Yu Ei, Daw Nila Win, Daw Hnin I Khaing, Daw Pan I Phyu, U Myo Aung Su ti pawl an si ding. Pyithu Hluttaw kan zoh peh ding. FPTP system ah Hakha peng ihsin U Lian Ceu NCC Party, Dr. Vum Suan Thang USDP Party, Tidim peng ihsin Dr. Kaung Thet Khaing USDP, U Pau Za Lang ZNP, Daw Vum Tawi Kim NCC Party, Thlantlang peng ihsin Daw Thluai Cia NCC, U Ni Kam USDP Party, Falam peng ihsin U Cung Bik USDP Party, U Bual Sailo NCC Party, Tonzang peng ihsin U Thang Lian Sum ZNP, Daw Lam Ngaih Huai NCC, U Lan Lian Mang asilole U Tet Thun USDP Party. Pyine Hluttaw ah hin PR system ihsi zuam awtu ding pawl, Chin Pyithit Congress Party NCC ihsin U Su Caw Sua Naing, U Salai Khuai Yan, U San Min, U Zin Min Taih, U Thang Za Mang, U Than Aung, U Paw Lu, U Vom Lian Thang, U Sian Nai Mang, Zomi Amyotha Party ZNP ihsin Daw Cing Lam Vung, Daw Khup San Vung, Daw Zin Lun Kim, U Zam Sian Dal, U Thang Sian Thawng, U Dal Lam Mung, U Lam Za Mang, U Vung Lian Thang ti pawl an si ding. USDP Party ihsin U Kawl Lian Thang, U Salai Mim Mu, U San Uk Mang, U Tin Cia Cin, U Thu Luen, U Thang Hlei, U Thun Thun, U Tan Zin U, U Aung Dui ti pawl an si ding. Pyithu Sit Saung Party ihsi cun an um lo. Naga hriamkai camp India drone in bom a thlak. Sagaing ramṭhen tlunlam Lahe peng sung ih um Naga Amyotha Socialist Council, Kapleng asilole Yung Aung, NSCN KYA pawl ih camp cu October ni 20 zing ah khan India ralkap drone in a kap tiah a kiangnai tualsungmi pawl in an rel. India hin Lahe peng sung Kamolori khua ih NSCN KYA camp bom a va thlak ruangah an General Pi Aung ih inn a ngah tel ih a fapa le a nu an thi ih hleiah an ralkap pakhat khal in hriam a tuar. NSCN KYA pawl hin India ram Arunachal Pradesh State, Changlang District, Manmo Uksu, Hatman khua kiang ih Assam Rifle camp cu October ni 15 ni ah khan an va kap hmaisa. Cuih an va kahnak ah Assam Rifle ralkap pali hnak ih mal lo hriam an rak ngah. Asinain NSCN KYA lam ih rel dan ahcun 2025 July ni 13 ni ah khan Assam Rifle lam in drone in an camp bom an va thlak hmaisat ruangah cuti an tuahnak a si tiah an ṭang ve. NSCN KYA pawl hi India Myanmar ramri tluan ih um Naga miphun darhsarhmi finkhawm sal ih Naga Union ram zalen din dingah hriamkaimi an si. Mogok ah gyrocopter in bom a thlak, nauhak pathum an thi. October ni 21 simlam nazi 3 hrawngah khan Mogok khuapi Phayangasu kawm le futsal bualrawn ah ralkap council in gyrocopter hmangin bom an va thlak ih nauhak pathum thi in mi pali in hriam an ngah tiah thei a si. Mogok nisuahlam kau ah bom voi hnih an ra thlak. Pakhat cu Phayangasu kiangah a tla ih a dang pakhat sawn cu nauhak pawl rak leh rero lainak Kandaw futsal bualrawn ah a tla. Nauhak pathum a hmun ah an thi cih ih pali in hriamhma an ngah tiah Mogok ih laihlum pakhat cun a rel. October ni 19 ni khalah khan Mogok peng nitlaknak lam Yi khua ih ar vulhnak ah vanzam in bom a rak thlak dah. Palaw peng Union Highway ah jet fighter in bom a thlak. Tanintharyi ramṭhen Palaw peng Tingantaw khuakawm ih Union Highway zinpi parah October ni 21 ni ah khan ralkap council in raldo vanzam hmangin bom an va thlak tiah thei a si. Hiti bom an va thlak lai fang mizan sun ah hin zinpi tluan ah mi veivak an rak um lo ih milai tuahmawhmi a nei lo nain highway zinpi cu a tuahmawh nasa. Palaw peng Tingantaw khuakiang Union Highway zinpi par takah khan ralkap vanzam in bom a ra thlak ve top a si cu. Vanṭhat ah khami caan ah khan mi veivak an thian lai fang a si ih mipi tuahmawhmi cu a nei lo. Zinpi lai fangah tlak haw zin cu a siat nasa tiah tualsungmi pakhat in a rel. October ni 16 ni khalah khan Palaw peng sung thotho ih Tansin khua ah jet fighter in bom voi hnih a thlak tlunah machine gun thaw khalin a kap ciamco. Saw ah palik suak pahnih in nutar an that ih a hlawn thil an laksak. Magway ramṭhen Saw khuapi ih rak khuasa mipi lam ih letaw palik pahnih cun kum 60 mi nutar thatin a taksa par ih hlawn thil pawl an laksak, tiah Yaw Alin Dan ih Ko Aung Ji in ramsung media pawl hnenah a rel. October ni 17 ni simlam kau hrawng ih tihthing hlam ding ih suak Saw peng Ziya veng palik sakhan kiang ih raltlan nutar kum 62 mi Daw Sing Khaw Wa timi cu ra tlun ih ra tlun ti a neih nawn lo ruangah a veng mipi in an hawl ciamco ih October ni 19 ni ah a ruang an va hmu. A ruang cu an va zoh fel tikah a sui ṭhi tikal khat, a sui zunghruk tamat, a hnakheih le a zalte pawl an rak hlo thluh. A thitu Daw Sing Khaw Wa ih inn ih lut suak ringring palik ihsi mipi lam ih letaw Chit Yin Thu timi pa le Phu Si timi te an rak thahmi a rak si ih palik suak pek Wanah Caw kum 21 mi cu kai in thu an sut ih Chit Yin Thu le Phu Si te pahnih cu cuti tual an thah hnuah a rothil an lonsakmi pawl thawi an rol hloh thu an thei suak. Suamhmang tualthat Chit Yin Thu kum 25 mi hi Yangon ramṭhen Ṭhantapin pengmi a si ih kum 26 mi Phu E hi cu Mandalay ramṭhen Tapeihcin pengmi a si. An pahnih hin Saw peng mipi kilhimtu pawl in thubuai tuahsak in an hawl rero lai tiah thei a si. Yidasi ralkap camp an sim ih battalion commander le ralkap 14 an that. Bagu ramṭhen Yidasi peng Sittaung tivan ih suahnak lamkau ih Yuatit khua ih ralkap thazaang 60 rual tonak SSPC ralkap camp cu dothlengtu mipi ralkap in October ni 20 ni ah khan an va sim ih battalion commander Lieutenant Colonel Ngingi Naing le a kuthnuai ralkap 14 an thah ih hleiah nungdam in pahnih an kai. Cun ralthuam ṭhahnem tawk an laksak thei tiah thei a si. Battalion Commander Lieutenant Colonel Ngingi Naing hi tlunvan ral kilhimnak ralkap bu Lakat ah 229 ih ṭuanvo neitu a si ih nungdam ih kaih an tum nain pistol thawi ṭan a rak khawh ruangah an kap that. Hi camp an va laksaknak ihsin drone jammer cet tum pawl pakhat, MA11 meithal zun khat, G3 meithal zun thum, 60 mm pukpi zun khat, 60 mm mu panga, pistol zun khat, ziandawng bawm magazine kawp 20, ziandawng a phunphun 1000 hrawng le meikhawl pakhat an lonsak thei tiah thei a si. Watlet peng vanzam in bom an thlak, civil mi 50 tlun phaw ah an kai. Sagaing ramṭhen Watlet peng sungih Yuataji khua cu mizan zing ihsin raldo vanzam le gyrocopter hmangih bom an thlak ciamco hleiah tualsung mipi mi 50 tlun ralphaw ih hmangin rallam an sial peh rero tiah Watlet Information Network ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Tara U vanzam ṭumhmun ihsi hung zuang jet fighter in October ni 21 zing nazi 9 ah khan Yuataji khua bom voihnih a thlak ih Monywa Namakha ihsi rapawk gyrocopter pahnih khal in bom an rak thlak bawm bet. Yuataji le a kiangkap khua pawl hi October ni 13 ni hrawng ihsi thawk khan ralkap council lam in cat lo rori in nitin bom an thlak ih tualsungmi paruk hriam an ngah hleiah Tamanda khua ih an tlawng inn khal a siat tiah thei a si. Tualsung mipi cu ningṭih thlaphang in a sukso ah ral an tlan rero. Sheimaka khuathar ih raltlan beu mi 50 cu ralkap in pawṭa an phurhter ih ralphaw ah hmangin rallam an sial peh vivo. Indaung, Ngateih Taung, Minyua Taung, Mingongli le Phuwen Tat khua mipi pawl a thawngtel cu sahimnak hawl in ral an tlannak ah tu hi ei in an tlasam zet tiah thei a si. Tui caan ahcun Min Aung Hlaing ih SSPC zualko bawt kan run thansak ding. October ni 21 ni hrang SSPC zualko bawt. Bagu ramṭhen Yidasi peng ah minung 17, pahnih cu nungdam in an kai. Sagaing ramṭhen Taze peng ah mi 11, Tanintharyi ramṭhen Myaih peng ah pakhat mipi lam ah a let aw. Shan ram Naungchu peng ah mipi lam ah pakhat a let aw ve, cutin an zaten mi 30. Tui caan ahcun sum thleng ret le sui man kan run than duak ding. October ni 21 ni ih sum thleng ret, British sterling pound hi an leinak lamah 5283 le pia 31, zuarnak lamah 5403 le pia 99, Euro 4,589 pia 37, 4,694 le pia 57, US dollar 3,940, 4,030, China yuan 555 le pia 14, 567 le pia 82, Singapore dollar 3,044 pia 86, 3,114 pia 41, Thai baht 120 le pia 72, 123 le pia 48, Korea won 2 le pia 77, 2 le pia 84, Japan yen 26 le pia 14, 26 le pia 74, Malaysia ringgit 932 le pia 31, 953 le pia 60. Leitlun sui ret ounce khat ah dollar in 4,350. YGEA sui Myanmar kyat in ting 59,090,000. Senga peyi sui ting 82,000 in an zuar ih, Sechau peyi sui cu ting 87,000 in an zuar, an lei lamah ting 86,000 lawng a si. Yangon khualipi sungih diesel le datsi man kan run ther duak ding. 92 datsi hi 2,705, 95 hi 2,790, diesel menmen 2,465, premium diesel liter khat ah 3,000 a man a si. Chin fighter Salai Thang Khui Sing One Championship ah a thong ding. Hihi cu thuthang menmen ih than ka siang lo ih comment mal lai bet in ka run than duh ruangah a netnak ah ka khekmi a si. Mixed martial art khawvel ih lehnak company lar zet a simi One Championship ah thaisun tipsun October ni 24 ni ah khin Chin fighter mihuaisen kan uar zetmi Salai Thang Khui Sing le Thai fighter calcang zet, hminthang zet Song Chai Noi Kiat Song Rit an thong aw thlang ding. Tui an thong awknak ding hmun hi Bangkok khualipi ih Lumpini lehnak innpi stadium innpi ah an thong aw ding ih Thailand ram caan siar in simlam nazi 6 ah an thok ding a si. Tuiṭum a puai hmin hi One Friday Fights 130 an timi a si. Salai Thang Khui Sing hi kum 19 mi a si ih Myanmar ram sung vial ah lightweight fighter ih rak lek reromi a si. Nauhak tleirawl suak thawn te lai a si. A tawng ding pa Thai fighter Sang Choi Noi hi kum 25 mi a si ih, kum 25 timi cu ngaingai ahcun an thakim vang lai, an cak vang lai a si si. Anih cu lightweight fighter si loin Muay Thai fighter a si. Cun tuiṭum ih an thong awk ding hi Muay Thai fight rule hnuai ih thong aw ding a si, cumi dan hnuai ah. Cun a ram khal le Thailand ram, a zohdiktu le ziangmaw ṭuanvo neitu a tlangpi thu sawn khal Thailand mi an tam deuh kei cu. Song Chai Noi ih a record hi an ṭha zet ih voi 10 a thongnak ah voi kua rori a neh ih voi khat hi mark in a sung nerno. Amai mi nehmi voi kua lakah knock out hi voi li rori a tel. A dang pawl khal unanimous decision hlir an si. Unanimous decision cu neh ceuceu si lo, tahṭhimnak ah judge pathum an um ding ih judge pahnih in amah an ṭan ih midang pakhat in khatlam pa a ṭan ti vek kha si loin unanimous an ti cun judge pa ziatnak in cupa a hmat a pe, a nehnak a pe ti vek phuang lo ih a judge ih tam sawn kan ti kei cu a tlangpi thu rel khal ṭul lo ih neh cia an timi ih judge pawl ih an hmak rual ran tak ih an pek ih an nehtermi tinak si, neh neknek tinak tluk a si. One Friday Fight 122 ṭum Nomsurin thawn kan dung August ni 29 ni an rak thong awk ṭum ah khan voikhat cu a sung ih khai a sun khal kha majority decision in a sung fangfang a si. Thai fighter deuh hlir a rak sual lai ih Brazil fighter Nicolas Silva timi thawn voikhat lawng an rak sual aw lai. Culo cu a sualmi pawl hmuahhmuah ih One Championship ah hin Thai fighter amai rampi pawl hlir an si. Myanmar mi a si lawng si loin kan Chin tlangval a si ruangah ṭan a rak na deuh maw cu thei hlah. A tawngpi ding pa Song Chai Noi hi saṭha ṭel ṭi pakhuh kheh tak a si ih amah hi knock out power nei ṭha zet a si. A kut mi thong hi a ṭha zet. Asinain Myanmar lightweight dumpi sung ihsi ra cerh suak Salai Thang Khui Sing hrang khalah ṭih ding cu um ce cuang lo. An dan hi a bang aw lo deuhmi cu a dan terek tete cu bang aw lomi tam tuk ding ih rel cawk si lo ding ih Myanmar lightweight ahcun headbutt timi lu ih sawh awk hi a thiang ih tui Muay Thai ahcun a thiang lo ve thung a si. A tawngpa ih a thiam nal zetmi, Einkuain ah Salai Thang hi a va lut ding a si ih, huphurh pit cu a um nasa. Chin fighter Salai Thang Khui Sing hi a fight mi zate deuh thaw in ṭha tein ka va zoh fiang ih, mi tawk zet pakhat cu a si. Asinain Myanmar Lethwei a rak leh thawk lam deuh kan ti ke cu, cucu a laipai misual bobau ve deuh lawk ih, sinain amah hi a ral a ṭha ih, dungsip pawl a si lo, mi nor rumro pawl a si. Cun a knock out power hi a ṭha zet, a khuk ih sawh, a kiu ih sawh, a mi thong pawl cun southpaw stance hmangmi a si. Southpaw stance timi cu hiti mi dindan keel ih ding si loin kehtlak pawl ih dindan kan ti ke cu a vorhlam ke hmailam ih ret sawn pawl khi a si. Khivek pawl khi an tawngpi hrangah khelh cu an har zet. A khuk sawh hi tuar har an ti thei nasa. Myanmar Lethwei ih a tongmi dang tete pawl cu ret ṭha sehla, tu baite bik ah khan tui kum August ni 17 kan dungte ah khan Yangon khualipi an tuahmi Tengphiu Lethwei Stadium ah World Lethwei Championship timi leitlun pumhuap Lethwei Championship a kum 10 kim cam puaipi ah champion ding lai sui kaphat neitu Tein Su knock out rori in a rak neh a si. Tein Su ih champion taikhap lonsak in tufang ah champion ding lai a si tinak si cu a duai ve lo nasa. Asinain a tawngpi ding hi One Championship ih champion belt hman cuh ban vohvo, hnim ban vohvo an timi pa, amai thiam zawng Muay Thai dan hnuai ih vung sual awk ding si bet, One Championship ah hin voi 10 lai rak lek zo calcang senior a rak si bet thawn, saṭhat lamah le an tan aw deuh thawn, huphurh pit cu a um deuh. A va neh hram dingah ruat sehla, ka seherh zet cu a round khatnak ah hin a ralṭhat tuk tikah a nuai rumro pang ding tiah phan um zet. A tawngpi pa ding hi mi hnget zet, hnget ka ti cu thinlung lam ih hnget zet a si ih mi khal thiam zet. A voikhat mi thong a si lo le mi sit hi tluk tup ti theinak knock out power a nei kan ti zo kha. Duhdan men cun Salai Thang Khui Sing hin a round khatnak ah nor rumro lo sehla, khal ve lawk sehla ti hi a kei ve su cun ka rak duhsak a si cu. A mak zetmi cu Salai Thang Khui Sing vek One Championship a hleice in tui Muay Thai ih a voikhat tui ṭum puai ding hi anih hrangah cun a kut seh puai sunglawi zet a si. Cutawk rori ah senior zet pa thawi an tawng awkter thut ti hi cu a mak zet a si. Khatlam ah a tawngpi pa ding hrangih paldam ah an hman men a si maw ti ruah theih lai ah Salai Thang Khui Sing hrang khalah risk ṭha zet, a dam sungih chance ṭha zet a si ve thung. Tuiṭum a neh thei pang cun rank niamte a lut thawk cekci a ki mum hrih lo kha khinah senior pi ah a kai thut thi ding a si. Curuangah amah khal hin ṭih hnekin a phur zet ding ka zum. Kha kan zaten kan phur cio ding ih zirtawp tlawngkai ning a ni cu online talin kan rak zoh kei uh. Thailand ram a hleice in Bangkok khuapi um tla kha cun a hmun rori ah rak zoh thei uh la nan va dawt um zik ve aw. A netabik ah theihkauhnak pakhat tein kan run ther ta ding. Tuizing Chin Info theihkauhnak ih kan run hrilmi cu leitlun ih khuapi fate takte, khuapite ram pakhat si fawn si, Vatican City thuhla malte theihkauhnak si ding. A ram pumpi asilole khua pumpi khin 0.2 square mile an ti. Pengkhat bial a kim lo zia cu pengkhat bial hmun hra ṭhen ih hmun hnih lawng a si. Kan khua ih veng pakhat hman a tia lo si cu. Vatican City ram ah hin thawnginn a um lo. Vatican City ih ummi tomi Pope khi Swiss ralvengtu pawl in an kil ringring. Vatican City ah hin thawnginn um lo kan ti nain ATM cu a um ih sinain Mirang ṭong thiam in a ngah lo, Latin ṭong in instruction an ngan. Leitlun ih tlangleng zin tawi bik umnak ram khal a si. Hrekkhat cun Vatican City hi a sia zawng ih thlirtu kan ti kei cu the wine capital an ti ṭheu ih, cabitti khuapi tla an ti. Khristian sakhuanak zawng ih hmun poimawh zet si khal sehla santhar ah hin sualnak a pung ve zet ti a si. Aw, kan thuthang cu hi zat in kan duh tawk ding. A cem tiang in rak ngaisak ruangah kan lungawi ngaingai. Duhdawtmi a ngaitu nu le pa, u le nau pawl, simlam khalah thuthang tharhlam pawl thawn tonawk sal kan zuam ding. Kan umnak hmun cio ah himdam hrisel te um kan zuam cio pei uh. Pathian in lo thluasuah hram seh.